А ӧні сы йылысь, кыдзи гӧлӧсуйтісны республикаын олысьяс. Пӧшти ставныс волісны участокъясӧ кыпыд сьӧлӧмкылӧмӧн. Ӧд тшӧтш уналаын колльӧдісны тӧв, пасйисны Йӧввыв. Эжваса 30-ӧд номера школаын паныдалӧны бӧрйысьысьясӧс оркестрӧн. Волысьяслы тайӧ нӧшта кыпыд ловру. Оркестр добавляет какого-то настроения праздничного. Обязательно добавляет. Очень приятная музыка. Вообще классическую музыку люблю. Бӧрйысян участокӧ медводдзаысь корисны музыкальнӧй школаысь велӧдысьясӧс. Но налӧн ворсӧмыс сэтшӧма ышӧдіс волысьясӧс, мый бӧрйысян комиссияӧ пырысьяс мӧвпыштісны быд пӧрйӧ корлыны музыкантъясӧс. Педагоги музыкальной школы с удовольствием откликнулись на нашу просьбу. Шылада школаын велӧдысьяс окотапырысь шыӧдчисны и волісны миян ордӧ, ворсісны. И волісны эз сӧмын миян дорӧ, мукӧдлаын тшӧтш удитісны гажӧдыштны йӧзӧс. А тайӧ нин Эжваын Слободскӧй изэрд. Йӧз сулалӧны чередӧн пражитӧм яй да пӧжасла. И дерт жӧ, тырыс блин. Подскажите, с чем у вас блины сегодня? Сегодня блинчики с дымком на угольках. Разбирают хорошо? Хорошо разбирают, да. Горяченькие, с пылу с жару. Где же ещё поесть, как не здесь и не сегодня? А нӧшта быдсикас конкурс, гажтӧмсьыны эз артмы. Поехали! Оп! Побежали, туфельки не теряем. А со тадзи доддьясӧн да гудӧкӧн бӧрйысьны муніс Княжпогостысь Гульнара Размыслова. Это мы выбираем для себя, для нашей дальнейшей жизни, как будем дальше жить. Ходите на выборы. А Интаын гӧлӧсуйтысьясӧс паныдалісны Гена Крокодил да Чебурашка. Унаӧн накӧд фото окотитісны вӧчны. А кодкӧ ачыс мичмӧдчӧмӧн участокӧ воліс, мед петкӧдлыны, кутшӧм озыр миян республика. Оз ков меным уна чунькытшӧтик да мед золотӧй, оз ков меным уна мусукӧтик да мед надёжнӧй. Голосование идёт очень хорошо. Время ещё было, 8 не было, люди уже шли голосовать. Гӧлӧсуйтӧны зэв бура, йӧз воӧны дугдывтӧг, таво ёна унджык морт воліс колян вояс дорысь. Сосногорскын водз асывсянь жӧ тырыс йӧз. Сегодня выборы проходят в очень сложных условиях, поэтому каждому гражданину Российской Федерации, который достиг избирательного возраста, очень важно сегодня прийти на выборы президента России. Бӧрйысьӧмъяс мунӧны сьӧкыд кадӧ, та вӧсна и колӧ быдӧнлы волыны и сетны гӧлӧс, мед ми ӧтвылысь индім, кыдзи водзӧ сӧвмыны страналы, кутшӧм туйӧд водзӧ мунны. Участие в выборах президента — это не просто право каждого гражданина, да, это непосредственно его обязанность. Президентӧс бӧрйӧм — тайӧ миян кывкутӧм, миян право. Тадзи ми ӧтувтчам да вӧчам воськов бурлань, бӧръям аскиа лун. Когда мы приходим сюда на голосование. Кор воан гӧлӧсуйтны, тэ гӧгӧрвоан: тэнад киын миян аскиа лун, страналӧн сӧвман туйвизь, и сӧмын ӧтвылысь ми вермам вежны олӧм бурлань. Диана Голосова медводдзаысь таво гӧлӧсуйтӧ, но ӧттшӧтш ныв-наблюдатель, видзӧдӧ, мед эз вӧвны торкалӧмъяс. Интересно посмотреть, как проходит данный процесс. И также в этом году я сдаю ЕГЭ по обществознанию. Этот опыт мне пригодится. Меным зэв интереснӧ, кыдзи ставыс котыртӧма. Таво ме сдайта обществознаниеысь экзамен, и став тӧдӧмлуныс меным вермас отсавны. Ме кыпӧда ассьым культура медводз. Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Ольга Ильинична Гладковалы 101 арӧс. Олӧма ань дорис миянлы победа, мед ми олім сӧстӧм енэж улын. А ӧні со сійӧ гӧлӧсуйтӧ страналӧн аскиа лун вӧсна. Всё, свой выбор сделали. Гӧлӧсуйтісны и гортын, и больничаясын. Мария Семёнова сӧмын чужтіс кагаӧс, но бӧрйысьӧмысь эз кольччы бокын. Считаю, что выборы — это всё-таки гражданский долг, который должен выполнить каждый человек. Бӧрйысьӧм — тайӧ миян кывкутӧм, гражданскӧй долг, и оз позь кольччыны бокын татшӧм лунӧ, кӧть кӧні тэ эн вӧв. Гӧлӧсуйтісны и ветеранъяслӧн госпитальын. Бӧрйысьӧмӧ тані пырӧдчыліс 50 морт. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.